Medo gbe na wò nɔvi toɖola lɔlɔ̃tɔ, amenuveve si Mawu kɔ na mí egbe ŋkekea me la, enyo na mí be míawo hã mígale agbagbewo dome. Menye míaƒe nu nyui wɔwɔ ɖekee o, ke boŋ eƒe amenuvevee. Ke egbe ƒe Sabaskui ke srɔ̃ ge mí la, ye nye nusɔsrɔ̃ wuievelia, ale be etanyee nye Nyagblɔɖila yi ke me dzimaɖitsitsi ge ɖo. Eye nyagblɔɖila ma ye nye nyagblɔɖila ka yi ke Mawu dɔ dzimaɖitsitsi ge ɖe eme. Hafi míayi ɖe nusɔsrɔ̃a me tsitotsitoa, míayɔ Pasta Sewa wòado gbe ɖa na mí. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mído gbe ɖa. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, míeda akpe na wò. Akpe na wò be wò ŋutɔ wò amenuveve ta egbea hã ègana Mawu agbe su mía si. Mawu ŋdi ya míeku mía ɖokui asi dem nɔ. Na wò gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe neɖiɖi nɔ va fia mí wò nya. Ne míase wò nya gɔme, míase ŋɔŋlɔ gɔme, míase nusɔsrɔ̃ ya gɔme, ne míakɔ anɔ agbe kɔkɔe, míakɔ azɔ ɖe wò nyawo dzie, míakɔ dze mía ɖokui ɖo na wò vava evelia, wò, wò ŋkɔ, Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ta, enyawo neva me egbea kple etsɔ katã. Amen. Amen. Be míakɔ yi ɖe wɔna dzia, e, ame yiwo ke ne le aƒea me kplim le egbe ŋkekea dzi be míadzro Mawu ƒe nya mea, ame gbãtɔ, ame yi ke ne do gbe ɖa na mía ye nye Pastor Prince Obed Sewɔ ye do gbe ɖa na mí. Ale be ele Accra City Conference edɔ wɔm abe ame yi ke ne nye ŋutsuwo ƒe dɔwɔƒe dzikpɔla, Adventist Men's Ministry dɔdzikpɔla, enye director. Ame evelia yi ke ne ekplɔe ɖo anye nyɔnu, Madam Philomena Edu ye nye Volta Ghana Mission nyɔnuwo ƒe tatɔ, tugbedziwo ƒe tatɔ kple ɖeviwo ƒe tatɔ le míaƒe Volta Ghana Mission me. Ke nye ame yi ke ele FOF Church, Faith of Our Fathers Church le Barracks me. Ke nye ame yi ke nya nu ɖem mae nye Pastor Richard Kɔbla Ʋemegã, ame yi ke nye mawunyakakadɔdzikpɔla le ameŋutoa me. Míedo gbe na eŋuawo katã, amenuveve nakɔ ɖe mi katã mia dzi. Abe ale mígblɔe do ŋgɔ enea, ne èke ɖe nusɔsrɔ̃ ŋua, woɖe mawunyakpukpuia na mí tso Jona ƒe agbalẽ eta ene kpukpui wuiɖekɛlia. Madi be míaxlẽ afi ma tututu. Egblɔ bena, kpukpui wuiɖekɛa le ʋegbe me be, Tete Yehowa gblɔ be, Tre kɔnu si nu mèdze agbagba le o, mèkpɔ edzi o, me, mèkpɔ edzi wòtsi o, emie le zã ɖeka me eye wòku le zã ɖeka me la ƒe nu le vewòmea? Ɖe dukɔ gã Niniwe, si me amewo le wu ame 120,000, siwo menya nuka enye ɖusi kple mia hekpe ɖe lã geɖewo ŋu la ƒe nu mavem oa? Amen. Amen. Emae nye mawunyakpukpui yi ke dzi míatɔ te ɖo be Mawu be ame ƒe nu vea ye nu. Ta Mawu mebua fɔ nuvɔ̃wɔla nenema abe ale míawo míewɔna ene o. Le kpɔɖeŋu me, Mawu le eƒe didi me le Jona ƒe agbalẽ mea, ye nye be yeana kpekpeɖeŋu Ninive dukɔ ne woakpɔ agbe. Gake ye wòyɔ Yona be neyi ɖe dukɔa me ne wòavae gblɔ mawunya na dukɔ me tɔwoa. Yona nɔ vɔvɔ̃m eye wòsi be amewula wonye, woava wu ye. Eya ta Noa, Jona medi be, Yona medi be yeayi dua me o. Ta esi ɖo ta ɖe teƒe bubu kura. Fifia míage ɖe nusɔsrɔ̃ me ne míakpɔ ɖa be nu kee dzɔ hafi nyagblɔɖila ya wòle be wòasi. Pastor Prince, ame ya sisim dzo yina le akpa ya wodoe ɖo ɖoa, nu kee dzɔ? Pastor Akpeno, ewɔ ŋku, ewɔ ŋku labe Jonah Nye enyagblɔɖi va me ya mie nya ya gblɔm tso ŋua, menye ye gbãtɔ ya Mawu zãm ye nye ye o. Enye Mawu ƒe nyagblɔɖitɔ Mawu zã geɖe va yi. Even míekpɔ efiatɔwo ƒe agbalẽ eta agbalẽ eve eta. Wuienyi yina mo ma. Efia be Fiawo ƒe agbalẽ evelia. Evelia. Eta wuienyi. Ee. Kɔ Mawu ƒo nu tso Yona ŋuti kple tɔmewo katã. Ke fifia nui tututu yi na be Yona ɔdɔ le Nineve ko Yona nagbe be yemeyi goa. Eva dzɔ bena ta ɖe Ninivetɔwoa, amewulawoe, ame vɔ̃ɖiwo nye. Wonye ame yi ke wosẽna ŋuta ame ŋu. Ta edo vɔ̃ɖivɔ̃ɖi osɔfo. Edo vɔvɔ̃ dzi nɛ. Edo vɔvɔ̃ dzi nɛ. Edo vɔvɔ̃ dzi nɛ. Kpɔ, míaxlẽ Mawu ƒe nya le Ninive, Jona, míakpɔ tatsi, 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 tatsi nɛ le Yona ƒe gbalẽa eta ɖeka. Eta, eta, Ɛhɛn. Kɔ kpikpia. Eta gbãtɔ. Eta gbãtɔ. Eta gbãtɔ. Akpɔ be yi ɖe kpikpi ene yi ɖe atɔ̃lia. Mɛ ɖe ku ata xlẽ afi ma na mi. Egblɔ le afi ma bena, Ke Yehowa lɔ ya gã aɖe trɔ ɖe atsiaƒu la dzi, eye ahom sesẽ aɖe tu le atsiaƒua dzi ale be ʋu la di be yeagbã. Tete ʋukulawo vɔ̃, eye wo dome ame sia ame do ɣli yɔ eƒe mawu, eye wotsɔ nu ʋua me nuwo ƒu gbe ɖe ƒu la me, ne wòazu wodzoe. Ke Yona ya yi ɖe ʋua gɔme, eye wòmlɔ anyi dɔ alɔ̃ yi ɖe eme ʋĩi. Akpe nɔ. Ta Yona ve shishi le ma bena ta ya yi me teƒea yi go. Yi me Tarshish dua me yi go ta. Yi me Ninevea yi go. Hã ta ya yi ɖe Tarshish. Tarsis, ɛhɛn. Ta Tarsis ya yi ma yi mo la, yi nye be eya ma ve wo ŋka ve do go. Ta eya ma ve do go wa fifia ele hã be ame sia ame na na yɔ be Mawu ɖe ne woanɔ woakpɔ agbe. Ke Mawu yɔyɔ me mea ye wova edze si bena ta ɖe wova eɖo ŋku dzi be ame ɖeka le mía domea mele afia o. Fi ke wòlea wo dzim dzim dzima ebe ɖe enua ta ɖe fia ɖe edɔ lɔ. Ye wova yɔe bena ta ɖe ye hã ɖe neva yɔe be Mawu. Ke afi ma le wòva nya gblɔm le be ta ɖe enu ya nu ya dzi yim katã ɖe eye gbɔ ye wòtso. Ta eye Mawu dɔ bena yi ne yi du ya me ne wòava yi wo ŋui. Ta ye shishi. Ye wobia be ta ɖe, ok, ta ke fifia ɖe, nuka ye woana wowɔ nɛ hã? Ye wògblɔ be ta ɖe ke ne ne wowɔ ne wodae ɖe etɔ me. Ke fifia amewo hã modzidzi be yewoadae ɖe etɔ me o. Gakea ekpɔ be eya nu gasesẽm. Ye wova kee wò ŋka eda ɖe tɔ me. Ye wova de tɔ me Mawu wɔ ŋku bena ta ɖe ena ewo ŋka elã gã ɖe va mi. Kaka enya kata ko nye ba ta ɖe Jona evɔ̃ ne ye va gbe. Kaka ele be ye wònye be menye ye gbãtɔ ye wònye Mawu zãm o ta ɖe wòle be wòɖo ŋku dzi bena ta ɖe Mawua ɖe ye dɔm le afi ma Mawua eye dzi kpɔ ge. Mawu akpɔ ye dzi aɖe ye tso vɔvɔ̃ sia vɔvɔ̃ me. Gake Yona mete ŋu ewɔ nenema o. Ye nye bena ta ɖe wòanɔ sisim kɔ vɔ Mawu ta megate ŋu kpɔ mɔ nɔ wò ŋka o, nɔ si o. Ta vɔvɔ̃ tae. Vɔvɔ̃. Kple vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ma tae. Ye ta wò sisim ɖo. Gake le eƒe sisia mea, eku vɔ̃m wòle. Eku vɔ̃m wòle. Gake ye wòva ɖo tɔ dzia, ebe nu kɔ ye ƒu gbe. Evɔa, nyemenya na etɔdɔwɔla wònye o, enye tsi ƒuƒu o. Ne wokɔe ƒu gbe ɖe tɔ me ɖe, ke meku ku ga. Evɔ ku ŋuti wòsisim le. Ta ŋui míagblɔ be David gblɔ le Psalm 139 be, Afi ka masi le Yehowa gbɔ ayi? Ne melia dziƒo ati kɔkɔ ɖe dzi hã, tete mele ɖe eŋuti. Ne meyi tɔ gɔme hã, eƒe asi ahem do goe tso afi ma. Ne melɔ viviti kɔ ɖe dzinye hã, kpɔ viviti le eƒe ŋkume abe kekeli ene. Ta teƒe aɖeke meli míate ŋu asi ayi Yehowa gbɔ adzo o. Godogodoa, ele be míawɔ eƒe dɔ. Ta nu yi míagblɔ tso Jona ƒe sisi ŋue nye be, míawo hã mímegavɔ̃ ne naneke o, ke boŋua míka ɖe Mawu dzi, ame si ke míakplɔ ŋkɔa, akplɔ mí ayi. Ẽ, ŋkeke etɔ̃ sɔŋ ƒe nya aɖe dzɔ ɖe Jona dzi le etɔa me. Ẽ, Madame Philo, nu kae dzɔ? Akpe pastor. Ah, ewɔ abe abe ale mi le sa Yona Mawu doe. Gake enɔ sisim ɖa le Mawu gbɔ. Eƒe sisi hãe mesi yi ŋutifafa me o. Kuxi sɔŋ kplɔe ɖo eye wòva ge ɖe tɔ ʋu la mea, eye akpɔ be oo yi kpɔ teƒe yi xe yeava be ɖo nɔ ɖiɖi ɖe eme nɔ alɔ dɔm. Tete ahomu tso le atsiaƒua dzeagbo eye wòle be woava nyɔ Yona. Emawo katã la, Mawu ƒe dɔwɔwɔ wònye alo Mawu ele eme. Ta yi wova nyɔea, nu kae dzɔ abe ale mi mise fifia? Edze be woakɔe aƒu gbe ɖe atsiaƒu la me. Ta Yona wokɔe de atsiaƒu la me. Ke nu kae nu ka míasrɔ̃ tso nu ya me? Abe ale gblɔa, afi sia afi ne mi le tɔme hã, Mawu be yele kpakpli mi. Ne mi le dzo mea, ele kpakpli mi. Ta be ame yi he si le eƒe fukpekpe nua, nu kae dzɔna ɖe edzi? Eƒe fua egadzina ɖe edzi. Ta nu sia nu yi me heto mi lea, ele be míawɔ nu ka? Míakpɔ Mawu ƒe asinu, míakɔ mía ɖokui na Mawu. Ta yi wokɔe ɖe atsiaƒu mea, o Yona la, eku vɔ nye ma. Edze be wòaku. Mɔkpɔkpɔ ɖeke megale esi o. Gake Mawu wɔ ɖoɖo ɖe eƒe agbe ŋu. Ta Mawu na kposo le gã ya wòva mii wòge ɖe eƒe dɔme. Ko Yona nɔ kposo ƒe dɔmea, ekpɔ be o fifia eƒe mɔkpɔkpɔ ya la, evɔ Mawu ŋu ko wòle. Ta edze be wòado gbe ɖa. Nyateƒe, Israeltɔwoa, wodoa gbe ɖa. Ne wole mɔ zɔm, afi sia afi wolea, wodona gbe ɖa. Eye Ne wobe woado gbe ɖa hã la, wodze ŋkume ɖe ɣedzeƒe, elabena fi ma woƒe gbedoxɔ le le Yerusalem hã. Ta Yona eva nɔ gbe dom ɖa, gake fifia la, eya ƒe susu megayi ɖe Yerusalem ƒe gbedoxɔ ŋuti o. Eƒe susu yi ɖe nuka? Dziƒo ƒe gbedoxɔ ŋuti. Ta enɔ gbe dom ɖa, eye le eƒe gbedodoɖa mea, Exɔe ɖe eme be, Ao, dɔdɔ yi he Mawu dɔ mɔa, edze be mayi. Hallelujah. Amen. Ta egbe he mi le sea, I will go. Míaƒe team na ɣeyiɣia me pete, meyi ge alo mayi. Ta Yona va xɔe ɖe eme be yeayi. Ta he Mawu kpɔ eƒe dzi me be elɔ̃ be yeayi la, Mawu ŋutɔ na eku atsiaƒu, eh, nuka, boso la, eye wòva trɔe kɔ ɖe Ninive kpo dzi. Kpo dzi. Ta Mawu se Yona ƒe gbedowo ɖa eye wòva kpɔ bena ɖe, Oo, Mawu ya la, ele be míaɖo ŋu ɖe eya ŋuti. Ta Yona la, eva do ɖe Ninive eye edze be wòagblɔ mawunya na Ninivetɔwo. Egbe ɖe Mawu dɔ mía, medze be míawɔ nuka abe ɖe míagblɔa, míagbe o. Mawu nya Yona ƒe dzi me. Eya ta la, Ekpɔ ɣeyiɣi alo exɔ ɣeyiɣi na Yona eye eyi xe wòsi va le ati aɖe tea, ekpa kple Mawu woɖo adze. Woɖo adze eye wòkpɔ be oo. Eya ta Yona ŋutɔ la, ekpɔ Mawu ƒe amenuveve yi xe wòge ɖe boso ƒe dɔmea, wòle be wòaku gake Mawu ve nu. Gake nu ka tae be Niniwetɔwo ya la, ɖe woƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye taa, nu ka woawo ya ne wotsrɔ̃ vɔvɔ̃ abe ale mígblɔ va yi ta fifia? Yona la, edze be wòava awɔ ɖe Mawu ƒe se dzi. Edze be eƒe gbedodoɖa mea aʋu eƒe nu vɔ̃ me eye Mawu hã la, etsɔ kee eye wòva kplɔe kakaka wòva wɔ dɔ. Nyateƒe, bu ŋu kpɔ be dukɔ vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ya, vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye ya, ne wogblɔ la, woakafu Ninivetɔwo, Niniwetɔwo be nyateƒe vavã wovɔ̃ɖi. Ya wòwɔ amedzro ava tsi tre ɖe woƒe ŋgɔ anɔ ŋkume ka na wo be miawo miele alea, miwɔ ɖe kple ale ɖe. Esu be ele bɔbɔe ɖe ɔsɔfo. Manye nya vi o. Even edu aɖewo le mía gbɔ le fiya kura hã, ne wo mía dɔm ɖo ɖe afi ma, mí bua tame zi eve. Le kpɔɖeŋu me abe ne wo enye osɔfo fia ko wodɔ ɖe nogo kpo. Ah, nogo kpo. Be na nàvi wɔ dɔ le afi ma. Etame bu ge zi eve. Eyi ge ya lo, gake tame bu ge zi eve hafi ayi ɖe afi ma. Ta nu ma dzɔ ɖe Jonah dzia, ate ŋu adzɔ ɖe mí katã mía dzi, gake míaɖo ŋu ɖe Mawu ŋu. Eya nye ma. Ta nu yi he srɔ̃ mi le le fie nye gbedodowo ɖa. Edze be ɣesiaɣi ne tetekpɔ ɖe tu mía alo dɔ ɖe gbe ɖe alo edze be míayi afi ɖe ava wɔ Mawu dɔa, mía tɔ koe nye be ado gbe ɖa akɔ mía ɖokui ana Mawu. Abe ale megblɔ va yi Israel ƒe. ɣeyiɣi alo doa gbe ɖa eye wodzena ŋkume ɖe ɣedzeƒea, Daniel nye kpɔɖeŋu ɖeka. O, Biblia ɖo kpe edzi. Daniel ɣesiaɣi ne wobe yeado gbe ɖaa, eƒe ŋkume edze ɖe ɣedzeƒe. Eye alo eya nye ma? Ee, ɣedzeƒe. Ɣedzeƒe, fi ma ye eƒe ŋkume ta. Míawɔ nu yi míasrɔ̃ egbe vevietɔ nye bena ɖe Mawu be yeli kpli mí ɣesiaɣi. Yi magblẽ mí ɖi o. Eya ta dodo, nuka, le tetekpɔ me hã, mina míado gbe ɖa eye míakpɔ Mawu ƒe asi nu eye wòanyo na mí. Amen. Eya, Pastor, mava gbɔwò. Le nu sia nu me ele be míakpɔ Mawu ƒe asi nu eye eme nanyo na mí. Aleke Jonah kɔ wu dɔ ŋue ye ewu dɔa ŋua? Ah, mava mɔ veve. Pastor akpe. Yes, mi va kpɔ ma ta ɖe. Jonah yo gbe be ye me yi go. Yo va dzɔ be Mawu na be bosoa mi eve eve edzoe le Nineveh eƒua to afima. Ƒukpoa dzi. Yes, kɔ afima Mawu ga Mawu va nya gava Jonah gbɔ be na ta ɖe ne yi ɖe dua me. Ne wòvɛ gblɔ nya enya nɔ. Ta nyateƒee, Yona va fɔ eyi ɖe dua me. Afi ma eyi ɖe dɔdɔwɔƒe eyi. Ye wòvɛ gblɔ nya bena ta ɖe Mawu gbɔgblɔm na Nineve dua katã bena yena mí ŋkeke blane. Ne míetrɔ dzime oa, ke edua katã wò ŋka atrɔ. Kɔ Mawu ƒe amevevea ye nya ma doa Nineve dua woxo nya kɔ wolé nya vevie. Ale Yona bui bena ta ɖe bohua amewo woyi ganɔ edzi trem anɔ masɔmasɔ wɔm kple tɔtɔ mawoa, amewo mewɔ nenema o. Bohua amewo woho ma ƒe nya. Even pastor, amewo edua me gã ŋutsu be president le dua mea. Labe ale yi ko míenye gbana le covid ya va fia eko ŋuwo vɛ keŋ mi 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 have na presidential instrument. Presidential instrument akpɔ presidential instrument ye va be nata ɖe fifia tso gbadzi yina lockdown. Gbalẽ ma presidential instrument eva. Ta akpɔ be nata ɖe Mawu ƒe amevevea Efia ma hã va ŋlɔ presidential instrument bena ame sia ame kloe le dua me kɔ ɖe ne wo ŋka ne ble nu. Elãwo hã ne wo ŋka ne wo ble nu. Ne míaɖe kuku, míatrɔ dzime, míadzudzɔ nu vɔ̃, ne míaxlã le míaƒe nu vɔ̃ wɔwɔwo me. Kpɔ bena ta ɖe Mawu ya dziƒotɔ ɖe akpɔ mía blanyi na wo ŋka ɔ ɔ ɔxɔ mí. Exɔ mi. Nyateƒe ye wòwɔe hã ɖe edua ame sia ame le dua me kloe kɔ wo katã wɔ nuka wozɔ ɖe edzi kɔ mava me vevea Yona ta medi be míaxlẽ nu vi aɖe le Yona ƒe Yona ƒe agbalẽa eta 3 kpikpi 3. Egblɔ bena, Tete Yona tso yi Niniwe ɖe Yehowa ƒe nya la nu. Niniwe enye du gã aɖe le Mawu ŋkume, eye eƒe didime enye ŋkeke etɔ̃ ƒe mɔzɔzɔ. Eye Yona zɔ ŋkeke ɖeka ƒe. Míxlẽe ava faifa, atɔ̃lia. Eye Yona zɔ ŋkeke ɖeka ƒe mɔ le dua me heɖe gbeƒã gblɔ bena, Esusɔ ŋkeke blaene ne Niniwe natsrɔ̃. Tete Niniwetɔwo xɔ Mawu dzi se, wodo kpo be woatsi nu adɔ eye woata akpanya tso tsi tso tsitsiawo dzi va se ɖe ɖeviawo dzi. Esi nya la de Niniwe-fia gbɔ la, etso le eƒe fiazikpui dzi, eɖe eƒe awu ʋlaya ɖi eye wòta akpanya hebɔbɔ nɔ dzowɔ me. Eye wòna wodo kpo gblɔ be, Niniwe ɖe fia kple eƒe amegãwo ƒe se nu bena, amegbetɔwo kple lãwo, nyiwo kple alẽwo megade naneke nu me o, womegaɖu gbe alo ano tsi o, ke boŋ amegbetɔwo kple lãwo siaa nata akpanya, woayɔ Mawu sesĩe, eye ame sia ame naɖe asi le eƒe mɔ vɔ̃wo kple nu vɔ̃ɖi si le edome la ŋuti. Amea ɖe menya nu o, Mawu atrɔ tame avii, eye eƒe dɔme. Helĩhelĩ la, eƒe dɔmedzoe helĩhelĩ le la nu afa be míatsrɔ̃ o hĩ. Amen. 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 Ta, Pastor, nakpɔ be ta ɖe, Mawu ƒe mevevea, edua etso le enya ŋu. Ye dua tso le enya ŋu ta, Mawu ƒe amenuveve ɖiɖi le edua dzi kɔ Mawu ho dua. Ene be dua kpo ɖeɖe. Trɔtrɔ, Mawu ɖe dua tso ŋka? Trɔtrɔ me. Ke míakpɔ be ta ɖe Yona pastor pastor nyui aɖe wònye. Enye pastor na vɛ preach na gblɔ va nye nya kɔ. Edu katã edu blibo na na trɔ dzime abe yɔ de tsi ta kple tɔtɔ ma. Menye menye hure ma. Noa gblɔ mawunya ƒe alafa ɖeka ƒe blanyi. Ye ŋutɔ via kple srɔ̃ wokoe ge ɖe aɖakaʋua me. Ame aɖeke megaka nu ɖi o. Gake Jona gblɔ mawunya wobe ŋkeke ɖeka ƒe mɔ ko zɔ. Ela. Vɔ ŋkeke etɔ̃e nye edua ƒe lolome. Ye ko du fia hã bɔbɔ ta ne eƒe mawunya. Ta Kɔ edua ame sia ame. Kɔ eho dua katã. In fact, ehiã bena ta ɖe míazɔ ɖe Mawu ƒe nya dzi. Amen. Mawu ŋutɔ ewɔna ŋku. Mawu wɔna ŋku. Mawu ŋutɔ nya lee ye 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 nya kɔ ge akɔ na ameawoe. Mía tɔ ke nye be míawɔ ŋka? Míayi. Míayi. Míagblɔ nya. Mawu ŋutɔ kpɔtɔea le Mawu ŋutɔ si. Akpe. Akpe nɔ. Enya mamlɛa ele Mawu si. Dafilo, enya ɖe le asiwò? Ee, enya sue ma kɔ kpe ɖe osɔfo tɔ ŋua, ne ekpɔ nusɔsrɔ̃a, ebe Samuel na alo mawunya la, enɔ kpukpui ɖe. Meva gblɔ mawunya legbee ɖe o. Efia be menye mawunya legbe gbɔgblɔ eya etrɔna alo eʋãna ame ƒe dzi o. Ebe enɔ kpui ɖe eye wòyi ɖe nya ŋu tẽe eye enya la eʋã ameawo. Enye dzimetɔtrɔnya sɔŋ eya wòkɔ na wo. Ta enu fia be mía pastorwo hã be míaƒe mawunyagbɔgblɔwoa, nonɔ kpokploe, menye agbalẽnyanya sugbɔ ƒe nyagbɔgblɔe. Eɖewo nɔna kpokploe, eɖewo nɔna legbe. Eɖewo nɔna legbe. Ɣeyiɣia li na. Ok, ke míalé ŋku ɖe ɣeyiɣia ŋu. Enya li ma. Madame Philo, ewòe gblɔ mawunya amewo tro dzime vɔ. Fifia nègava do dziku. Be nu ka ta amewo tro dzime ɖo hã? Ko dzimaɖitsitsi gava ge ɖe pastɔa me. Nu ka nàgblɔ tso nya ya ŋuti? Ya, nyateƒe wònye be Yona do dziku. Nu ka ta wòdo dziku? Gbã, enya be Mawu ƒe dɔme nyo. Amenuvela nublanuikpɔlae nye Mawu. Eya ta ne Niniwetɔwo trɔ dzime koa, Mawu axɔ wo. Vɔ egblɔ bena ɖe ameawo vɔ̃ɖi. Eya ta Mawu hã le klalo be ŋkeke blaenea, ne wometrɔ dzimea, ewɔ nu ka? Ele dukɔa pete tsrɔ̃ ge. Ta ne ameawo trɔ dzime he Mawu xɔ woa, efia be ewɔ nu ka? Ezu mawunyagblɔla alakpatɔ. Ta ekpɔ be eƒe woabui abe alakpatɔ ta ɖe? Oo, edo dziku elabena enya be godoo ne wonya trɔ dzime eya la, wowɔ effort viɖe ya la, Mawu axɔ wo. Ya ta wòdo dziku be ao, dukɔ yawoa, woƒe ŋutasesẽ, woƒe nuka vɔ̃ɖivɔ̃ɖia medze be Mawu newɔ nuka? Nexɔ wo o. Eya ta wòkpɔ dziku be ne wònya xɔ wo la, ke fia be zu alakpatɔ. Gakea Mawu enya Yona ƒe dzi. Eya ta eyi wòva bɔbɔ nɔ ati aɖe tea, Mawu ete ɖe eŋu eye wo kpakple wowɔ nuka? Woƒo nu. Ekpɔ be oo, medze be wòado dziku o ɖe, eva gblɔ mawunya be ale bia eye dzimetɔtrɔ va ɖe, nukae nye dziku yi hedze be woava? Gakea amegbetɔ menye, amegbetɔ menye, gbɔdzɔgbɔdzɔ ewɔ nuka? Ele mía me zã. Eya ta Yona medi be dukɔ mawo ɖe woakpɔ tɔtrɔ o. Ta eva zu ŋuʋaʋã nɛ be ao, ale wole kpɔ ge la, ŋ-ŋ. Ta eyae na be Yona ekpɔ dziku. Fifia ɖe, le eƒe dzikukpɔkpɔ mea, efiafiam be enya ya wògblɔ be kpɔtɔ vie ŋkeke blane ne Mawu natsrɔ̃ dukɔ Ninive dukɔa. Ya bubu le eɖokui me be dukɔmeviwo bubu ge be yenye alakpatɔ elabe tsɔtsrɔ̃ meva o. Gake ga ya me wògblɔ nya vɔ wòdo go le dua me, etiatia yi du fia kple dumeviwo wɔa, eya meganya o. Eyi wova katã wova bla nu. Wota kpanya. Kple yewoafi ƒete la. Mele wo gbɔ. Mele wo gbɔ. Ke Mawu ɖe dɔmenyotɔ wònye. Dɔmenyotɔ. Eya ta mía nuvɔ̃wɔla yi ke xexe me mi ge dze nuvɔ̃ mea, eya wogblɔ be nuka Yohane ta 3 kpukpui 7. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me be wòwɔ nuka? Etsɔ eƒe tenuvi ɖeka pɛ na mí be ame sia ame si axɔ dzi sea matsrɔ̃ akpɔ o. Haleluya! Amen. Ke boŋ akpɔ agbe mavɔ. Ne menye nenema, eya Yona ŋutɔ kura la, eɖi, edze na tsɔtsrɔ̃. Gake Mawu ve nu. Gake medi be niva ame aɖewo nu o. Le afi ma la, akpɔ be ŋutilãnyenyea eva ge ɖe eme. Eya ta egbe, ne míva gblɔ mawunya ame sia ame yi ke atrɔ dzime wòava, medze be mía discriminate o. Kura o. Edze be míaxɔ ame sia ame, elabena mí katã ŋuti ma míenye nuvɔ̃wɔla. Amen. Edze be míaxɔ ame sia ame, míaɖe lɔlɔ̃ afia ame mawo, elabena Mawu tsɛ lɔ̃ mí. Yeah. Mawu ƒe lɔlɔ̃ ma eya ke wòkɔ na ame ma hafi wotrɔ dzime. Yeah. Pastor Prince, kpɔtɔ miniti yi wɔme 3. Yeah. Nya kae nàgblɔ na nya etoɖola? Enyae magblɔ nye be ta nakpɔ bena ta ɖe edɔdɔ ya Mawu do Yona. Enye dɔdɔ vevi aɖe yi ke ehiã na Yona ŋutɔ hã. Labe le dɔdɔ ya mea, Yona ɖe yeve edzinuwo nu yiwo le dzime nɛ kple tɔtɔme ale wòbuna ɖe nɛ vɛ kple nuwo eɖe nuwo katã wɔ nuka? Egblɔ. Egblɔ. Eɖi gblɔ, eɖi dogoe. Na ta Mawu to nya ma dzi ye Mawu to nya ma dzi exlɔ̃ nu ye ŋutɔ. Ekpɔe ɖa, Mawu xlɔ̃ nue be ah, eke ɖe amegbetɔ, amegbetɔ yawo wɔ ame akpe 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 wɔ, ne wotrɔ̃ meka o kakea ŋkutsetse ya tse ezã kple keli kple tɔtɔmɔ kɔ ya boŋ hiã na wò tsɔ wu amea. Enya ma menya be Yona abu tame tso nya ma ŋu, abu tame tso nya ma ŋu ase gɔme be ta ɖe amegbetɔ ɖe ehiã wu ŋkutsetse ŋkutsetse. Ele vevie. Ele vevie. Ta ehiã bena ta ɖe mía katã mía míaƒe dzi na nakplɔ Mawu ƒe nya ɖo. Ne míaƒe dzi nakplɔ ame yiwo trɔtrɔm ɖo ne Mawu na wo ŋka aɖe wo. Amen. Amen. Sister Philo le miniti afã me. Nya ka nàgblɔ ne wò nya gblɔ ye? Akpe sɔfo. Enyae ko magblɔ nye be nyateƒe, edɔ yi he Mawu dɔ Yona la, enye dɔ gã ɖe ekpe. Gake Mawu yi he dɔe be nyi yi la, ewɔ ɖoɖo. Megblẽe di o. Ya ta míawo hã ne Mawu dɔ mí egbea, míxɔe ɖe edzi eye míaka ɖe edzi bena ɖe eda megbe na mí. Eya ta Mawua eƒe dɔla yi he wòdɔa, eda megbe nɛ eye wòkpe ɖe eŋuti eye wòte ŋu ɖe nu ya. Eya ta Ellen G. White gblɔ le Prophets and Kings, page 266, ebe ne ɖe Yona kɔ edɔ ya, exɔe eye wòxɔe kple dzi faa be wòawɔe faa ɖe, anka fukpekpe yiwo me wòtoa, mato fukpekpe ma me o. Eye yayra hã la, agava nɛ le agbɔsɔsɔ me wu. Eya ta míawo hã egbe, ne Mawu dɔ mí eye mí li liʋiliʋi hafi mí yi hã la, nanya be míaƒe yayra eɖe dzi kpɔtɔ. Ne mí fa konyi hã la, nanya be Mawu la ɖeko wòazi kpi anɔ mía kpɔ. Eya ta edzi be míasrɔ̃ be ne Mawu dɔ mía, míakɔ mía ɖokui da ɖe Mawu dzi eye míawɔe kple edzimekɔkɔ. Ke Ellen G. White gagblɔ nane na mí le Christ Object Lesson. Ebe ame gãgã ŋkutatɔwo, ame gãgã yiwo le xexe me, ŋutsu kple nyɔnuwoa, wohiã Mawu ƒe amewo be woagblɔ nya, Mawu ƒe ame nya ɖe na wo ko eye woakpɔ akɔfafa. Menye agbalẽnyanya nya o, enye Mawu nya yi tso Biblia me koe. Woakpɔ akɔfafa ta mi megavɔ̃ be míate ɖe ame gãgã mawo ŋu o. Wole mɔ kpɔm na Mawu ƒe amewo bena ɖe wova gblɔ Mawu nya na wo. Na Mawu nedo ŋusẽ mí be míayi. Ave gblɔ nya. Stafilo do gbe ɖa na mí. Mina míado gbe ɖa. Kɔkɔetɔ dzadzɛtɔ ŋusẽwo katã tɔ, mída akpe na wò. Ebenezer, fi èkplɔ mí va ɖoa, edze mía ŋu. Amen. Míbia be nya yiwo katã mígblɔa, Gbɔgbɔ Kɔkɔe dza ɖe mía dzi, toɖolawo katã dza ɖe mía dzi, nàdo ŋusẽ mí be míate ŋu awɔ ɖe edzi, be míate ŋu aɖɔ míaƒe nɔnɔme ɖo, míate ŋu aɖɔ míaƒe agbe ɖo, eye yayra gbogbo ava na mí. Be ne medidi hee vaa, Oo, ava kplɔ mí yi woƒe fiaɖuƒe. Esia kple bubu míbia le ɖokuibɔbɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mígblẽ dɔwɔƒe ya ɖe asiwò me. Kpɔtɔ nàyra Hope Channel tɔwo be woƒe dɔa agayi dzi míakaka wò nya na xexemea. Akpe na wò be èɖo to mí le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nɔvi toɖola, Egbea Yesu ƒe nya eva ve me le Mateo ta 25 tso kpukpui wuiasiekɛa be, Mixe yi ɖe dukɔwo katã me, ye miawɔ dukɔwo woanye nye nusrɔ̃lawo, miade mawutsi ta na wo le Mawu Fofo la, Vi la kple Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me, eye miafia wo nu siwo katã megblɔ na mi la. Kpɔ ɖa, nye la meli kple mi va de asi na xexeame ƒe nuwuwu. Ta mimegavɔ̃ o. Alee Jona sia, míawo mimegasi o. Miyi ɖe dukɔwo me, míaɖe gbeƒã Mawu ƒe nya. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ana amewo natrɔ dzi me. Mida akpe na Mawu be wònɔ anyi kple mí. Pastor Prince akpe na wò. Sister Philo akpe na wò. Mawu nanɔ anyi kple mi. Nyitsɔa miagado go. Amen. Amen.